Wuih. Sebelum kalian nonton video ini, ayo dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share supaya kita makin semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Terima kasih. Buruan apa ngocok lama banget ah. Ini lu udah malam kali ini. Udah banget gue, ngecap mulu. Ngocok apaan? Selamat ya. Beli ya, gue pengen kencing. Ya kita. Beser lu. Bolongok ah. Kali cakepnya. Lebih kurang. Lah, emang apa? Dosa. Ini kita main kartu udah dosa. Gimana sih? Lalu jadi ngapa sih? Bagian biar kelihatan menang kita. Ya, alah kartunya ini jelek-jelek nih. Menang nih sama kita. Udah, sudah, yuk. Ah, lanjut dah. Ya, ya, siap duluan. Nih, bro. Astagfirullahaladzim, di lockdown main kartu, bubar. Ah, Aduh. dulu. Nah, Bubar ini tuh, iuran lu. Apa lagi? Apa lagi nih? Ah, RT datang-datang. Bisa. Karma udah, bayar dulu tuh. Teh lu dewekan. Kagak, tadi gua udah makan. Ih, gua mah nanya lu dewekan kemari. Lu makan gua teri. Wah, ini mah RT kudu ngeliat duit ini mah. Pakai teri, pakai pare. Si Edo lagi nanya, Pahit-pahit. lu dewekan? Iya, gua dewekan. Asal ngeliat duit aja si RT, gua Gua mau nggak baju. dewekan. T, gue 70. T, Anu tadi gua pengen beli galon. Habis. Nah. Gua belum mandi gua. Oh, bener. Si RT gua bingung, RT udah beli. Ah, gue 70 ano. Itu. Iya. Iya, anu. Ya, ilah ya 70.000. Allah. Ayo RT asal sama duit ya gua pengen lempang banget, gua mah heran. Tahu RT budeg gitu. Ada yang milih, ampun gua mah. Apaan lu yang milih? Dengar dia. Milih mah PA. Denger lu. Rasain jelek-jelek denger ya? Iya. Iya, lu milih berarti lu PA. Ya Allah lu. Si Tak bisa. Sekarang bayar lu. Malu, kagak anu lu doang enggak. Tuh gue duit gue udah banyak banget masuk kalau itu udah lebih dari 70.000 itu. Oh lagi ini bakal apa sih teh? Ya lu gua pada main kartu lu ngubrak-ngubrak kemari. Tip, tip tadi mah tip. Tip apaan lagi tip? Lu kurang duit lagi. Sama warga kan udah dikasihin. Gua Teh teh Hansip kemana teh Hansip? Oh, no, tadi anu jatuh dia. Astaga. Jadi genteng jatuh. Kuping melak. Terus gimana itu ceritanya teh? Oh, ceritanya anu lagi bocor hujan mulu. Jatuh pisan. Lancar banget yang duit mau ngobrol ya. Iya, gue pancing apa habis ini gue nih. Teh tinggal 2.000 nih. Ya, Ya balik udah banyak. ya dah, makasih. Assalamualaikum. Udah mau kopi. RT kemari tadi. Tadi lu oh, udah pergi dia. Lu ngapa sih? Gua kagak kepapagan gini kan. Nggak lu ngapa belakangan? Teh kemana emang tadi? Kan gua kalau ketemu dia duit gua habis mulu. Emang apa? Lah kan tahu gitu RT yang kayak gitu. Nah, iya tuh tadi kemarin gua ambil dia ya. Ah, ya. Tuh, mana? Nah, logam doang sisa. RT budek asal sama duit lancar banget duitnya. Gua bingung dah sama dia. Ah, kopi udah mau. Temurun ah. Dah gua balik ah. Lu kemana lagi? Mau kali ngulonin coba. Heeh. Gua mau meloyok. Si Hansip apa itu dia? Teh, RT, buru-buru men sih teh. Usut, RT kok bolot mah susah banget digeroin lagi kagak nyaut-nyaut. Teh. Apa? Itu kan Apa? ada jurik. Jeruk. Ah, au ah. Jeruk. Minta gua. Ampun, gua masih RT, bolot kayak gua geroin kagak nyaut-nyaut. Eh, baru jam segini. Udah ngantuknya tuan rumah adanya. Pulang buka dulu dulu dulu. Nah, bawa gue balik dulu ya. Ya, gue balik dulu. Lu baik-baik. Kenapa? Kemarin gue tiang listrik, aduh, serem banget, jurik kali itu. Gimana? Ah, udah amat ah, cuma jurik doang lah tuh dah. Apaan beja? Cewek deh. Mana? Udah. Ah, kagak berani ah. Ini. Kagak berani. Udah, ya, udah. Ah, lama banget. Cewek. Cewek. Yuk. Diapain? Lah, Yuk. Tengah malam. Dewek-dewekan. Kita bertiga dewekan. Diapain? bagi-bagi. Dulu. Apanya? Kenapa diem aja dia? Cewek. Tes tap. Cewek. Hah, budak kali. Atuh kagak RT, kagak ceweknya, kagak warganya. Pada budak, kagak asik tuh cewek gitu mudanya. Ah, Udah, ah. apaan? Kagak ada rasa. Iya, ya. Berarti, ah, Ayo, balik. cewek buat apaan? Cewek budak begini. Ah, ya Allah, gua mah ada ya cewek. Kalinya ada yang cakep budak. Taruh dah. Kenapa? Tapi cakep ya. Iya kan, Dan? Eksekusinya. Yuk. Yuk, balik aja. Buset. Taruh dulu. Tadi di sini. Kemana dia pergi? Doi, hilang, Doi. Dulu ini. Buruan, buruan. Besok balik ya. Iya dah. Assalamualaikum. Salam. Ulang, break. Lek. Eh. Action. Habis notanya tinggal 2.000 nih. Iya Ya, dah. balik udah banyak. Ya dah, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kah, kopi geduh mulu. RT kemari tadi. Hah. Kamu ada level jauh. Geduh mulu kopi. RT kemari tadi. Lah, tadi udah pergi dia. Emang apa sih? Gua kagak apa-apa gini kan. And action. Nah, and action. Lah, Nah, lu kagetnya kecepatan tuh. Mending mungkin kecepatan juga sih kalau lu. Lu pertama ngeliat action. Ke sana dulu, woi. Kalau sono. Belum. Enggak, lu ke sana dulu, woi. Oh, Makanya ke sana tadi terakhir sana. Ya dulu ada Ega kerekam, ada Ega. Di sini aja, di sini nabraknya dah, di sini. Gua bener. Kaget gua. Ya, ya. Ya, merah. Tabrak sama dia. Ya. Merahin. Action. Action. Eh, buset deh. Kenapa? Dulu, ulangi. Tadi lu, ya, udah cakep, Cong. Dia kayak orang ngaji. Jadinya kalau begitu mah Agak serem. Pelan-pelan gini aja. Action. Apaan beja? Cewek deh. Mana? Ada action. Tawa. Bagi di mana ya? Gua Enggak maju. Kasih tahu biar langsung jadi. Gimana ya? Action. Enggak jadi beneran ya. Action. Ya, lu kagak datang. Kagak maju. Gimana?